Iha ámbitu workshop ne'ebé hala'o iha Dili Institute of Technology Manleuana, Dili, Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, konfirma katak simu ona karta husi Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, atu hili líder ida iha instituisaun F-FDTL hodi asume kargu Ministru Defeza iha governasaun da-sia ne'e. Falur hatutan daudaun ne'e hili ona líder ida atu asume kargu refere, maske nune'e Tenente Jenerál ne'e la fó sai líder ne'e nia naran, no iha tempu badak sei ezonera líder refere. Ajuda. I ha'u husu, avó Nana dehan saida, labele, entaun nia sei ministru, tenke sai nia konselleiru. Se hakarak halo mudansa institusionál, ou hakarak halo reformas, ou hakarak halo kaderizasaun, entaun ó rona sira, sira akadémiku sira. Ó rona fali ami sira be B2 sira-ne'e, entaun ita lali malu ba rai kuak. Tanba espíritu patriotizmu ne'ebé ami uluk kro'at tebes, kro'at tebes iha funu laran, kro'at tebes harii nasaun, agora la kro'at ona. To'o hiton. Komprende, kan? Tuir kalendáriu kinta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru indizitadu no aprezenta lista membru governu foun sira ba Xefe Estadu. No iha sesta semana ne'e, Horta sei hasai dekretu prezidensiál ida kona-ba nomeasaun ba membru governu da-sia, no sei publika iha Jornál Repúblika. Enkuantu sábadu tuku 4, lorokraik, Xefe Estadu sei fó pose ba Primeiru-Ministru no membru governu sira iha resintu Palásiu Prezidensiál. Agostinho da Costa, Celina Lopes, GMN.